Já, fyrst til hamingju með að vera valinn hér Sport TV leikmaður leiksins. Já, takk. Stórleikur hjá þér. Hvernig fannst þér þetta? Þetta var stórkostlegt. Þetta held ég bara að mesta sem við sést inn á deildarleik í ár. Þannig að það alltaf gaman að fá stúkuna og vonandi mæta bara fleiri. Eins og þú segir, náttúrulega stúkan, náttúrulega virkilega mikilvægur partur í þessu og já, það var náttúrulega alltaf kjaft fullt hérna þegar þið tóku Íslandsmeistaratitilinn 2 ári röð. Þið hljótið að vilja ná upp þeirri stemmingu aftur? Já, auðvitað viljum við fá það stemmingu. Það náttúrulega bara geggju stemming sem allir eru að hafa. Og það væri gaman að fá það okkur einasta leik, ekki bara úrslagskeppnar. Þú og já, Rodney Alexander sáu nánast það tveir ykkar liðs að draga þetta lið áfram þegar það gekk svona örlítið illa og Stjarnan fór að sækja á ykkur. Hlýtur að vera mikilvægt að vera með svona manni eins og Rodney undir körfunni? Já, þetta gríðarlega mikilvægt. Þetta bara nautan undir körfunni, sko. Það getur ekki stoppað hann í þessari deild ennþá sem ég sé, sko. Og næsti leikur, já, úti á móti Þór Þorlófsson. Það verður erfitt. Það verður gríðarlega erfitt leikur. Þeir eru komið Govins aftur og hann hérna, við spilum á mótunum hérna fyrir, hvað, 2-3 árum, ég man ekki alveg hvað. Það verður gríðarlega sterkur og erfitt leikur og við förum bara allum að vinna hann. Takk fyrir þetta, Jónas Hall. Og þá segjum við svo...